استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول والتمام كل سورة مأمون إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا ونبينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري والسيد مسلم والمؤمنين ومن الأنوار دار الكريمة تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويمن علينا وعلى ذريتنا أجمعين ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلمهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا ومن أحبنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والتوفيق والهداية والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير العافية والشفاء العاجل من الأمراض الباطنة والظاهرة والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المياه في الصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير الموت والعافية والسلامة ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وبالبرزخ وفي القيامة وأن الله تعالى بفضله وكرمه ورحمته يدخلنا وإياهم أجمعين جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية يا رب الأرباب وعلى كل ما نوى بسبب الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآمين ودار الداهرين رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال واتقوا الله ويعلمكم الله. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من عمل بما علم ورثه الله علم ما لم يعلم. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah. Dari karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesempatan kepada kita untuk memperbaiki diri kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pengasih penyayang memberikan rahmat, taufik, hidayah, maghfirah dan rahmat kepada kita dan kepada keluarga kita semua. Amin. Allahumma amin. Di dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebutkan tadi, yaitu Allah menciptakan kita ini adalah untuk beribadah kepadanya. Yang menghasilkan ibadat itu akan hakikat, yaitu ma'rifat. Ibadah kepada Allah artinya syariat. Tujuannya adalah untuk mencapai ma'rifat. Ibadah adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa yang menimbulkan akan ilmu hakikat, yaitu ilmu laduni. Di dalam hadis Rasulullah SAW, barang siapa mengamalkan syariat, niscaya Allah berikan akan dia ilmu hakikat. Jadi menurut penjelasan Al-Quran dan hadis yang dilaksanakan oleh Rasulullah SAW dan sahabat-sahabatnya yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu untuk mencapai ilmu hakikat hanya satu jalan, yaitu beribadah kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas. Adapun orang-orang yang mengaku dirinya mendapat ilmu hakikat tetapi ibadahnya tidak terlihat, maka itu adalah menyalahi dari jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah, jalan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Itu adalah termasuk orang yang memusuhi ulama. Kalau orang memusuhi ulama, maka orang itu termasuk golongan yang 72 yang cagar masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita sekeluargaan diselamatkan Allah daripada ketulahan dengan ulama-ulama.
Sekali lagi kita mohon kepada Allah di majelis ini, semoga Allah menyelamatkan kita sekeluarga daripada katulahan dengan ulama-ulama. Luhumul ulama sumumun qatilah wa adatullah limuntaqisihim ma'lumah. Bermula darah daging ulama, badannya ulama itu seperti racun yang membunuh iman. Maka menjadi adat bagi Allah Ta'ala, bagi orang yang memusuhi ulama itu katulahan. Katulahan yang paling hebat yaitu matinya pada beriman, lalu siksa dikubur terus-terusan dan sampai di akhirat pun demikian. Dan orang yang menjauhkan diri daripada ulama, sudah kita sama-sama mendengarnya hadis Rasulullah SAW. Golongan yang menjauhkan diri dari ulama ada. Sebagaimana Rasulullah bersabda, sayati zamanun ala ummati yafirrun minal ulama'i wal fuqaha fayabtaliyahumullah bitharati baliyatin ulaha yarfa'ullahu al-barakata min kasbihim wa thaniyah yusallitullahu alaihim sultanan zalima wa thalitha yakhrujuna dunya bighairi iman aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab ini Nasaihul Ibad, coba buka di sana di masalah sulasi 333. Nasaihul Ibad itu ada kitab hadisnya di situ. Lagi akan terjadi satu masa atas umatku yang mana umatku itu berjauh dari ulama-ulama. Kada mau berparak lawan ulama. Ada nang karena ketakutan, ada nang takut karena itu karena ini. Nang jelasnya inya itu berjauh daripada ulama. Siapa yang menjauhi diri daripada ulama, orang itu diberikan Allah bala 3. Pertama, usahanya walau meningkat tapi tidak ada berkat. Duitnya banyak tapi tidak ada berkat. Arti berkat itu digunakan gasan ibadat. Jadi kalau hendak menukar Quran, menukar dalail, menukar kitab, menukar tasbih, menukar pakaian untuk ibadah, itu koler mengeluarkan duitnya. Tapi kalau untuk menukar keperluan untuk keduniaan, handphone kah, TV kah, apakah, kada sayang-sayang. Kalau mengeluarkan duit untuk keduniaan kada sayang-sayang, tapi kalau untuk akhirat apik. Itu di antara tanda-tandanya kada berberkat ngarannya duitnya nang banyak itu. Jadi kada berberkat di sini. Akibat katulahan yaitu berjauh daripada orang alim. Kula warganya kah apabila berjauh iya tuh kada berberkatkan usahanya. Nomor 2, yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Allah Ta'ala menjadikan sultan yang zalim, pemerintahan kena zalim. Ini hasil daripada orang-orang masyarakat nang kada mau berparak lawan ulama. Allah menjadikan pemerintahnya zalim. Korupsi itu kan termasuk zalim juga, mengambil hak rakyat. Jadi kena mulai di bawah sampai di atas itu korupsi berada. Sasar setahun sasar meningkat korupsinya. Lalu rakyat bertambah sakit. Nah ini akibat orang-orang yang berjauh dari orang alim. Berjauh benar aja sudah. Usaha kada berberkat. Pemerintah jadinya menyakiti rakyat. Nomor 3, penghabisan. Mereka itu akan meninggalkan dunia ini tidak membawa iman. Apalagi orang memusuhi lawan ulama, ingin berjauh aja daripada ulama-ulama, sudah kayak itu. Apalagi ulama dijadikannya musuh. Apabila dudukan berdua bertiga, gawiannya menyambati lawan ulama. Apabila baca jalanan lawan kawan sebuah motor, dua motor, singgah di mana-mana tempat nang dikuya menyambati ulama. Apang ulamanya tuh bujur kan gitu jadi sambat ya. Nangaran menyambai itu memang bujur juga, lamunnya kada bujur tuh ngarannya memitnah.
Jadi kita semuanya ini hati-hati kalau mendengar ada orang di waktu kita duduk-dudukan menyambati lawan si A si B, kada usah umpat dengan orang itu orang kegilaan kita, kurang ketulahan. Lihat aja usahanya itu kan berberkat. Setahun duitnya habis. Dan pemerintahan berubah. Asalnya nang pina khusyuk, pina khudu pemerintahan sekalinya serba nakal. Lalu orangnya kena mati kada membaca 2 kalimat syahadat. Mati kada beriman. Kalau Nabi sudah mengatakan akan terjadi orang-orang yang memusuhi ulama itu di akhir zaman, maka sudah terjadi, yaitu golongan nang bukan ahlus sunnah wal jamaah, nang dimusuhinya ahlus sunnah wal jamaah. Jadi 72 nang memusuhi, nang dimusuhi hanya 1 golongan. Luar biasa. Cuma Allah memberikan bala 3. Usaha kada berberkat, pemerintahan zalim, mati kada beriman. Kurang nama musuhi ulama. Itu ketulahannya itu. Jadi kita jagalah kita dan bini kita dan anak buah kita, minantu kita dijaga. Jangan termasuk golongan yang memusuhi orang-orang alim. Apalagi menyambat-nyambati orang alim. Apang sidin juga salah jarak. Kesalahan orang alim itu dibebankan kepada dirinya sendiri. Wala taziru waziratun wazira ukhra. Laha a'mal laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Kita jangan menggaduhi dosa orang, dosa kita banyak aja. Jangan menggaduhi utang orang, utang sorong banyak aja. Yang penting utang sorong bayari. Jangan menggaduhi utang orang, utang sorong kada tegaduhi, rugi. Emangnya ulama itu nabi lain, emangnya ulama itu malaikat lain. Kalau lain daripada rasul, lain daripada malaikat, tentu ada kesalahan. Nang menyambat-nyambati itu bang, nang memusuhi itu bang, rasul kayaknya, malaikat kah, manusia juga, berarti sama aja, tidak ada kesalahan juga. Cuma lain macamnya, nang ini kesalahannya ini, nang ini kesalahannya ini. Tetapi biasanya ulama kadang menyambati lawan orang. Ada orang-orang ini menyambati, memusuhi lawan ulama, ini yang bedanya. Bedanya itu. Sekarang kita hidup di dunia ini tujuan supaya beribadah kepada Allah. Macam-macam hendak beribadah, mesti kita itu belajar. Belajar itu kata kawan menjauh lawan ulama, mesti belajar itu bapak lawan ulama. Nah, siapa guru kita yang melajari ibadah, maka itulah syekh kita. Dari ibadah yang kita laksanakan berdasarkan ilmu daripada guru kita tadi, maka kita diberi Tuhan upahan, yaitu ilmu makrifat atau ilmu hakikat. Maka apabila seseorang membuka ilmu hakikat dengan lidahnya atau tulisan di buku, maka orang itu kafir. Karena bahwa ilmu hakikat ini kada boleh dibaca dan kada boleh ditulis. Membaca dan menulis ilmu hakikat dan makrifat itu hukumnya kafir. Karena dalam kata-kata mereka, ifsya'u sirril rubiyah kufurun indahum. Bermula terhadap orang-orang aulia menyatakan bahwasanya membuka ilmu rahasia itu kafir. Jadi tidak ada nabi, dan tidak ada sahabat yang membuka ilmu hakikat. Tetapi yang dilajarkan itu modal dari ilmu hakikat itu, yaitu ilmu syariat yang disebut ilmu muamalah, ilmu ibadah. Dari liya'budun dapat ya'rifun, dari wattaqullah dapat wa yu'allimukumullah, dari amila lima alima dapat waratahullah ilma ma lam ya'lam.
Jadi kalau orang yang memberanikan diri menyatakan ilmu hakikat dan ma'rifat dengan lidah atau dengan tulisan, maka orang itu adalah sesat. Jadi batasnya kita ini menulis, batasnya kita itu berucap adalah dengan ilmu amal, ilmu syariat. Mudah-mudahan kita sekeluargaan diberi Allah Ta'ala modal daripada ilmu hakikat. Jangan kita itu mengambil ilmu hakikat dengan memahami sendiri. Tidak bisa dipaham sendiri. Itu adalah hadiah dari Allah bagi orang-orang yang berusaha. Berusahanya itu yaitu mengamalkan ibadah nang wajib dan nang sunat dengan ikhlas. Dan kada kawa ibadah nang sunat nang wajib kada kawa ikhlas, kecuali belajar dulu lawan guru nang kaya apa ibadah itu nang wajib, nang kaya apa nang sunat, nang kaya apa ikhlas. Nah, oleh sebab itu kita jangan jauh daripada guru nang melajari ibadah itu. Lamun gurunya kada melajari ibadah nang dilajarkannya langsung makrifat, langsung nang dilajarkannya hakikat, kada usah buntung. Rasulullah aja kada membuka lawan makrifat dan hakikat. Rasulullah nang dibuka sidin itu hanya isyaratnya aja, hanya jalannya aja. Tuhan pun menyatakan tadi wattaqullah, kerjakanlah suruh Allah, wa yu'allimukullah, Tuhan kena nang melajari ilmu hakikat itu. Jadi jalannya aja, liya'budun bukan liya'rifun. Liya'budun maknanya memang liya'rifun, tapi kata-katanya liya'budun. Karena ibadah itu jalan. Ibadah itu adalah usaha untuk diberi Allah Ta'ala ilmu hakikat tadi. Kalau langsung kepada ujungan tanpa modal, itu kita terkeliru jalan. Masa orang berujung kada bermodal? Masa orang bermodal kada bercari di mana dapat ujungan? Ada modal dulu, yaitu ilmu ibadah yang belajar lawan guru, dapat modalnya tadi. Kemudian lalu dijalankan, lalu dapat ujungan yaitu ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu kada kawa dipandir, kada kawa ditulis. Tapi sudah zaman dahulu kita mendengar di desa-desa orang yang mengajarkan ilmu hakikat, ilmu ma'rifat itu, yang akhirnya ilmu kajawen, ilmu apa namanya itu sebuku, nah, itu. Nang mengaku jadi wali, nang mengaku hebat, lalu inya menghinakan ke orang lain karena merasa dirinya sudah hebat, sudah tinggi, lalu menganggap orang lain rendah. Merasa inya sudah sugih itu aja istilahnya, lalu menganggap orang lain susah. Jadi sombong jadinya. Padahal tujuan dari ibadah itu tawadhu. Liya'budun itu mengabdi, orang mengabdi itu tahu diri, orang tahu diri hamba itu tawadhu. Jadi tambah tua tambah tawadhu. Lamun tambah tua tambah takabur, tambah tua tambah takabur, nang disombongi ulama pulang. Malah ulama dicari-cari kesalahan ulama itu, mana kesalahan sidin, lalu diumbar-umbarkan ke situ kemari. Yang mudah-mudahan kita serumah tanggaan, bini kita, anak kita, minantu kita jangan keumpat-umpat golongan nang 72 nang memusuhi, menyambati, menyumpahi lawan ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Amin Allahumma amin. Adapun Rasulullah SAW menjadi ikutan kita disebutkan dalam Quran, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hai Nabi Muhammad, apabila engkau selesai minas shalah, daripada sembahyang yaitu ibadah, fansab abid doa, maka hendaklah engkau bersungguh-sungguh sampai uyuh di dalam berdoa. Jadi Rasulullah itu orangnya sembahyang nang wajib lawan nang sunat. Orangnya banyak membaca doa sampai uyuh. Nah inilah yang diajarkan oleh Rasulullah, yang dipraktikkan Rasulullah.
beribadah saling banyakan, berdoa saling banyakan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, sembah olehmu akan Tuhan engkau sehingga sampai mati. Ini Rasulullah SAW. Sehingga diriwayatkan sampai bangkak batis sidin sembahyang. Jadi orang tuh ibadah tuh non stop. Ibadah duit, ibadah badan, ibadah perasaan. Ibadah perasaan itu lain dari ibadah duit. Ibadah duit bersedekah, memberi nafkah kepada anak buah. Ini bisi bini kada diberi nafkah, bisi anak kada diberi nafkah. Ada juga yang memberi nafkah kepada anak dan bini, kepada diri, kepada jiran, tetangga, tapi duitnya duit haram. Oleh sebab itu Ahlus Sunnah wal Jamaah mengutamakan akan harta yang halal dulu daripada kewajiban yang lain. Dan kita sudah lancak menyebutkan modal itu nang halal. Apabila modalnya sudah kada diperiksa, maka ujungannya kada terperiksa. Jadi manusia-manusia ini jangan sampai tertipu dengan harta yang banyak, karena belum tentu harta itu halal. Tapi kalau hartanya halal banyak itu boleh. Kalau harta itu haram sedikit pun kada boleh. Kita selaku manusia itu di dalam ilmu disebutkan adalah kumpulan antara jasad dengan roh. Kalau hanya roh belum disebut manusia. Kalau hanya jasad pun seperti demikian. Yang disebut manusia adalah roh lawan jasad menjadi satu. Kemudian di dalam hadis disebutkan, tatkala roh lawan jasad masuk menjadi manusia lalu berbuat maksiat, menyuntan, jadi maling, korupsi dan sebagainya, maka tatkala hendak disiksa, roh berkata jasadlah yang berhak disiksa. Nang dihukum itu adalah si jasad, karena jasad nang mengambil duit itu dengan tangannya. Ujarnya si jasad, kada mau aku, karena tanpa roh di dalam tangan kada kamu bagarak mengambil akan si duit nang tadi tuntanan tadi. Jadi nang berhak dicuntan, nang berhak disiksa, nang berhak dihukum adalah si roh, ujar si jasad, ujar si tangan. Maka Allah Ta'ala menyatakan hukumnya nang maha adil. Allah Ta'ala menyerupakan dua malaikat, satu seperti orang buta, satunya seperti orang nang lumpuh. Dua-duanya ini berkeinginan untuk mengambil satu biji buah nang haram. Ujar si picak, aku kada kawa mengambil nang haram itu sebab aku kada melihat. Ujar si lumpuh, aku kada kawa mengambil itu walaupun aku melihat, tapi aku lumpuh kada kawa berdiri mengambil. Lalu macam apa? Karena dua-duanya ini hendak memakan mangga tadi. Lalu ujar si lumpuh, di mapacak. Ujar si picak, aku nang menggendong ikam wahai si lumpuh. Karena aku kawa menggendong, jadi mata ikam aku tangannya. Jadi kerjasama antara si picak lawan si lumpuh. Si lumpuh nang diangkat oleh si picak dengan mata si lumpuh, maka inya kawa mengambil dengan tangannya akan si mangga tadi. Sedangkan si picak kada umpat mengambil, sebetulnya kada melihat, tapi inya menolongi lawan si lumpuh. Nah, jadi hukum Allah Ta'ala nang maha adil, kedua-duanya kena hukum. Maka roh lawan jasad kedua-duanya disiksa.
Begitulah pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang disiksa itu roh beserta jasadnya sama sekali. Jasad dan rohnya sama sekali. Bukan rohnya aja nang disiksa, bukan jasadnya aja. Kalau jasad nang disiksa, rohnya diselamatkan kada adil ngarannya. Kalau roh nang disiksa, jasad diselamatkan pun kada adil juga. Ngaran adil itu kada duanya, sebab inya sami mauan podo ya. Man a'ana ala ma'siyatin kana lahu syarikan fiha, siapa membantu atas satu pekerjaan maksiat maka inya bersekutu di dalamnya. Jadi nang mengerja maksiat lawan nang menolongi sama. Jadi siksaannya itu sama. Jadi walaupun kita kada umpat menyambati tuan guru, tapi kita ada di majelis di situ, maka kita sama aja kena dibalas nang 3 kali juga. Menyebabkan sultannya zalim dan duit kita kada berberkat dan matinya kada beriman. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Allah dan kita kawa berusaha menjaga diri dan bini, anak buah dan menantu kita jangan katulahan lawan orang kalim. Fa inna dzalika kullahu mimma yaqta'u hujjatul mu'awwilin wa awhamal mutakhayyibin. Maka bahas dua ayat ini, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ini semunyaannya itu adalah setengah daripada sesuatu yang mengalahkan akan dalil-dalil daripada orang-orang yang mentakwilkan dan orang-orang yang menghayal-hayalkan karena wahamnya. Orang-orang nang salah dan sasat itu inya ujarnya bahwasanya ilmu batin itu, ilmu hakikat, ilmu ma'rifat itu bisa dibaca dan bisa ditulis, padahal itu sesat dan salah dan hukumnya adalah kafir. Karena kita ditinggali batas, Ahlus Sunnah wal Jamaah enggan membuka ilmu syariat zahir aja dan disuruh mengamalkan syariat zahir yang disebut thariqah. Karena arti syariat itu ilmu zahir, arti thariqah mengamalkan ilmu zahir itu. Sesudah diamalkan ilmu zahir dibalik Tuhan hakikat, yaitu kabatinan. Misalnya kalau kita sudah menyiapkan makanan, maka itu namanya syariat. Kemudian kita makan ngarannya thariqah. Lalu Allah memberikan kenyang, menghilangkan lapar. Kalau orang kada sing makanan, lalu ijarnya undak kada lapar lagi dan undak anyang terus-terusan, kira-kira orang itu gak gilaan so kira-kira. Nang dikisahkannya itu kanyang, tapi kasih makanan itu kada masuk otak sudah. Meninggalkan syariat, meninggalkan usaha. Mudah-mudahan di desa-desa kita jangan terjadi ilmu-ilmu batin dan ilmu-ilmu hakikat itu diuraikan di tengah-tengah orang masyarakat. Dan itu sebenarnya adalah menjadikan kafir atas dirinya dan orang lain. Batasnya adalah syariat dan thariqat itu. Syariat dan thariqat itu. Oleh sebab itu buku-buku daripada karangan-karangan ahli hakikat itu dilarang keras membukanya, apalagi melajarakannya, memutalaahnya, kecuali bagi orang nang mahir tasawuf. Orang nang mahir tasawuf itu nang sudah menguasai ilmu-ilmu syariat dengan alat-alatnya. Lamun masyarakat awam nang kada tahu di ilmu alat, apalagi ilmu syariat, lalu masuk kepada hakikat, kasihan. Orang nang kada tahu di laut, orang nang kada tahu bakunyong masuk ke lautan, tinggal bulat kaluan. Apalagi ilmu-ilmu hakikat itu digunakan gasan kajagawan.
supaya hilang takutan itu hilang. Karena belajar ilmu hakikat takut itu hilang. Lalu siapa aja wani lawan ummah, wani lawan laki, wani lawan bini, wani lawan perguruan asal, wani pokoknya harap tuh bang sombong tuh bang, merasa jago, merasa macam-macam tuh bang sombong. نعم قد استثنى سيد الشيخ عبد الله الحداد قدس الله سره من كتب الشيخ ابن عربي رسالة القدس في مناصحة النفس وقد قرأتها على سيد الحبيب عمر بن عبد الرحمن البر الأخيرة رضي الله عنه وبقية كتبه نفع الله به لا تصلح إلا لأهلها. Dan sesungguhnya telah mengistisnakan oleh Sayyidi Syekh Abdullah Al-Haddad Qaddasallahu sirrah dari kitab-kitab yang dilarang oleh Muhammad bin Arabi, yaitu Risalatul Qudus fi Munasahatin Nafs. Dan aku pun pernah membaca akan kitab Risalatul Qudus itu, guruku Habib Umar bin Abdurrahman Al-Bar. Dan sebahagian daripada kitab-kitabnya lagi Ibnu Arabi kada patut kecuali orang yang ahli-ahlinya aja. Jadi kalau masyarakat awam, orang yang awam kada tahu di kitab, kada tahu di agama ini, belajar ilmu hakikat, ilmu ma'rifat kasih. Kalau orang yang sudah ahli main kuntau, maka inya masuk ke bidang orang yang bakalahian itu boleh aja, sebab inya bisa melepaskan akan cara-cara orang mahankan. Tapi namun orang bungul jangan pamamar kamu orang bakalahian mulai sorong kada main kepalanya. Kalau orang sudah ahli benyalam, ayo jangan beparat laut-laut. Muninya tekan najoba nyu lautnya bisa aja bakunyong benyalam gitu bisa. Tapi lamun orang kada bisa melihat laut, baparah ke laut lalu bakunyong mamati diri aja. Faqad sami'tu Sayyidi Umar Al-Bar Al-Madhkur yaqul sami'a Sayyid Sulaiman ibnu Yahya Maqbul Al-Ahdal yaqul innahu qara'a ala Sayyid Al-Qutbi Masyikh bin Ali, bahwasanya Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul Al-Ahdal, ini Al-Ahdal keturunan daripada dangsanak Habib Muhammad bin Ali. Kalau Muhammad ini ada di sini dangsanak Ahmad ini Al-Muhajir, ia melahirkan Alwi. Kalau Muhammad ini ia melahirkan Al-Ahdal. Jadi Al-Ahdal lawan Bani Alwi itu bersepupu witan badang sana. Nah, Muhammad melahirkan Al-Ahdal, Ahmad Al-Muhajir melahirkan Alwi. Nang disebut Banu Alwi yaitu Umarin, anu sepupu daripada Al-Ahdal ini. Jadi ujarnya Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul Al-Ahdal yaqulu innahu qara'a ala Sayyid Al-Qutbi Masyikh bin Ali, bahwasanya Sayyid Sulaiman membaca lawan gurunya yang Qutb Masyikh bin Ali Ba'bud Al-Alwi nafa'allahu bihim. Jadi Al-Ahdal mengaji lawan Al-Alwi. Nah, panang dibaca kitabnya Fil Futuhatil Makkiyah, ngaran kitabnya Futuhatil Makkiyah. Ini bisa anu kitab-kitab kabatinan. Qala ujarnya Al-Ahdal wa takunul ibaratu kulluha kal jidari, dan adalah ibaratnya Futuhatul Makkiyah yang dikarang Ibnu Arabi itu samunyaannya diumpamakan seperti tawing yang cagak.
la yumkinul irtiqa'u ilaiha, kada kawa orang nak naik karena tawingnya jagat di mana naiknya kada kawa. Jadi siapa hendak naik di tawing nang jagat, maka inya itu merasa aja bermimpi kawa menaiki, padahal kada kawa banyak berjajak gugur. Fayumiluha as-sayyidu masih wa yu'abbiru 'alaiha yubayyinu ma fiha, maka memerengakan akan tihang nang jagat tadi oleh gurunya yang pangaran Masyikh bin Alwi Mahmud tadi, dan memendelakan akan dia, maksudnya menyangka akan, menerangkan akan maksud daripada kata-kata Futuhatul Makkiyah tadi, minal muskilatil qawiyah, daripada masalah-masalah yang bisa menjadikan sesat pahamnya manusia. Karena gurunya ini ahlinya, lalu mengartikan sebagaimana mestinya, maka muridnya selamat daripada tersalah memaham. Maka wahai kawan-kawanku semua, kitab Amal Ma'rifat, kitab apa yang sebutin itu yang huruf Melayu juga. Pertama Amal Ma'rifat, yang kedua itu apa namanya itu, yang biasa dijual orang di pasar tuh, banyak aja orang jual di pasar itu. Kasful Asrar, ada lagi itu apa sebutinnya itu, yang banyak orang-orang nukar jual di pasar itu, lalu membaca sermonan, ada yang melajarakan pulang, yang bicara masalah dat martabat 7 gitu. Itu sangat membahayakan kepada masyarakat awam, karena gurunya nang ahlinya hampir kada ada lagi sudah. Jadi kasihan kalau membaca sermonan, apalagi membaca akan ke orang lain pula. Futuhatul Makkiyah, ada lagi khusus hati-hati mana itu nang bahasa Arabnya, nang bahasa Melayunya. Ada lagi di situ nang mengatakan itu ngarannya apa ngarannya itu, Bayanullah, ngaran bukunya itu Bayanullah, menerangkan Allah. Masya Allah, menerangkan Allah, rupanya Tuhan itu belum terang lagi. Disebutnya pulang ini adalah karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ini karangan adalah karangan Abdul Hamid Tabulong. Ini ilmu adalah ilmu Abdul Hamid Tabulong. Ini adalah kitab Kerencong 3. Ini adalah kitab yang dipegang oleh apalagi jadinya Datu Sanggul, macam-macam. Ahlu Sunnah wal Jamaah mempertahankan jangan sampai ilmu nang sesat itu beredar, dan jangan sampai ada yang memegang ilmu nang sesat itu. Lihat Hallaj, lihat Abdul Hamid Tabulong, lihat Siti Jenar, nang kayak apa hasilnya. Jadi jangan sama sekali ilmu hakikat itu ditulis di buku atau dibacakan, karena itu memang kada kau ditulis dan memang kada kau dinyatakan, hanya bisa diistilahkan, dibayangkan saja. Kada boleh kecuali bayangannya aja. Istilah orang bakuntau-kuntauan bahari urus paham kata. Kada boleh melajarakan patikamannya. Nang dilajarakan itu cuma
awal-awalnya aja. Nah pengaruhnya itu kekambangannya aja, kekambangannya aja. Kalau patikamannya jangan dipadahkan. Patikamannya itu ada boleh dipadahkan, kekambangannya aja. Ya kan membaca salawat itu aja dengan ikhlas, basodaqoh dengan ikhlas, berzikir dengan ikhlas, minta nuntut ilmu dengan ikhlas, mengajar dengan ikhlas, itu aja. Dan yang lain-lain dari ibadah-ibadah sunat nang wajib dengan ikhlas. Ikhlasnya ini nang penting, bujur ibadahnya pulang. Namun baca Qurannya kada bertajwid biar ikhlas, namun bacaannya luput. Sama lawan orang makan biar bujur nang dimakan, tapi mau masukkan di hidung lawan di telinga. Kada mau kanyang, ayo sambal sete masukkan ke telinga lawan ke hidung, maulah kanyang, malah penyakit jadinya. Hidung beingusan, telinga becorek. Fattabi'hu mumtathilan ma arada bihi ta'ala fi sya'ni ittiba'i. Maka hendaklah, ujar musannif pengarang kitab, kita ikuti aja apa aba-aba dari Rasulullah SAW. Bagaimana isyarat Nabi kita ikuti aja udah. Idh qala, karena Allah Ta'ala berfirman, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul lahum ya Muhammad. Ini di dalam surah Al-Imran ayat 31. Sampaikan olehmu kepada mereka ya Muhammad, jikalau kamu itu mencintai Allah yang sebenar cinta, niscaya tandanya mengikuti aku. Apabila ujarku kayak ini, ikan melaksanakan. Jangan berpikir lagi apabila jalan Nabi sudah fa'alaika bi khassati nafsik wada'il awam, ya udah, kada usah lagi menggada orang awam, kada usah lagi, kada usah. Sebab Nabi madahkan tinggalkan aja udah, napa lagi. Yuhibbukumullah ay yuthibbukumullah. Yuhibbukumullah yuthibbukumullah. Niscaya memberi pahala akan kamu oleh Allah. Itu menurut tafsir Jalalain. Wattabi'hu ala sabili azimati qulillaha thumma istaqim. Dan ikuti olehmu akan Rasulullah SAW atas jalan berpegang teguh kepada qul Allah thumma istaqim. Artinya a'budullaha ma'al istiqamah. Aku ini menyembah Allah dengan istiqamah. Titik. Qulillah thumma istaqim. Katakan olehmu, aku menyembah Allah dengan istiqomah. Wa qawlihi ta'ala qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Ini di dalam surah Al-An'am ayat 91. Qulillah artinya qul anzalahu Allah. Sampaikan ya Muhammad, yang menurunkan Quran ini Allah. Qulillah yakni qul anzalahullah. Quran ini yang menurunkan Allah.
Ya mudah-mudahan kita serumah tangga ini selalu ada perhatian kepada yang diturunkan Allah ini, yaitu Al-Quran. Mudah-mudahan ada perhatian serumah tangga kita dengan Quran. Sesudah kamu itu memperhatikan Quran yang diturunkan Allah, bagaimana masyarakat? Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun thumma utrukhum fi batilihim yal'abun. Kemudian manusia-manusia yang meninggalkan Al-Quran seakan-akan mereka itu berenang, bermain-main di sungai kesalahan, kebatilan. Maka Muhammad biarkan mereka itu bersenang-senang di kolam renang kebatilan itu. Jadi Rasulullah dan umatnya disuruh memperhatikan Quran. Orang yang tidak memperhatikan Quran, biarin, jangan digaduhi, walaupun dangsana. Karena orang itu ngarannya asik bekunyong di kolam renang kesalahan. Qul Allah anzalah summa dharhum utrukhum fi khawdihim fi batilihim yal'abun. Wa qawlihi ta'ala, dan lagi firman Allah di dalam suratul Baqarah ayat 45, wasta'inu bis-sabri was-salah, ay utlubul ma'unata ala umurikum bis-sabri was-salah. Tuntut olehmu supaya tercapai segala urusan kamu, pertama melaksanakan sabar di dalam hati, yang kedua sembahyang 5 waktu diperhatikan. Jadi sabar itu di dalam hati terus-terusan, sembahyang 5 waktu diperhatikan. Insya Allah dengan sabar nang di hati, sembahyang 5 waktu di anggota luar dilaksanakan, maka semua urusan kita sukses, ujar Allah Ta'ala. Jadi kalau urusan kada sukses itu antara dua, wa imma sembahyang kada bujur atau sembahyang bujur sabarnya nang kada bujur. Tapi kalau sabarnya bujur, sembahyangnya bujur, urusannya hasil sukses. Orang menuntut ilmu alim, orang mencari sugih. Nah, apalagi bini taat, anak bakti, apalagi cuma bisobri wassalah. Jadi kalau kita ada bisi urusan kecil tapi kada berhasil, apalagi nang besar nang berat, itu penyebabnya kita juga nang kada sabar atau sembahyang kada bujur. Kalunya bujur sabarnya, bujur sembahyangnya, sebesar apapun cita-citanya akan tercapai. Sebab ujar Tuhan, wasta'inu bis-sabri was-salah. Tuhan itu mengetahui segala macam sesuatu. Kita ini punya perkara masalah macam-macam, dan kita maksud hendak hasil. Ujar Tuhan, lamun nyawa hendak hasil, maka unda memadahkanlah jalan keberhasilan nyawa. Pertama di hati sabar, nang kedua sembahyang 5 waktu. Di mapa hendak sabar mun kada belajar dulu. Di mapa hendak sembahyang mun kada belajar. Guru nang melajari sabar, guru nang melajari sembahyang ini nang disyukuri. Jangan lupa kacang dengan kulitnya. Faqad qama biha
hatta tawarramat qadamahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keberhasilan Rasulullah SAW. Beliau sembahyang padahal dalam keadaan dua kaki beliau bengkak. Karena sabarnya, walaupun garing bengkak batis, tetap aja sembahyang dilaksanakan setengah malam. Tuhan menyuruh Rasulullah sembahyang setengah malam. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu. Hai Rasulullah SAW yang sedang berselimut, bangun waktu malam setengah malam, isi dengan sembahyang sunat. Rasulullah diuji batisnya bangkak, istilah orang Wahini garing, tapi tengah malam tetap setengah malam sembahyang. Ya kada sabar, kada kawa sembahyang. Kenapa? Garing. Tapi karena sabar, walau garing tetap sembahyang. Nah ini, kita sedikit aja sakit parah, bekantut kada mau, bahira kada mau. Nah hari ini pereja pengajian sudah enak aja, kada sabar tuh, kada sabar. Lamun kawa aja bersuara, kenapa garang? Mun parut bener aja rasa hibat, bahira kada mau, bekantut kada mau. Kenapa garang? Bepander kawa aja, kenapa jadi perayakan pengajian? Sabar dong, sabar. Mun hendak baperai berataan urang ya, katujuh perai. Sedikit sakit perai, sedikit sakit perai, berataan hendak perai. Ini lihatlah, tawarramat qadamah tetap qoma biha, bangkak batis tetap sidin sembahyang. Fabihadzal ittiba' mukhlisan sadiqan yata'ahhalu at-tabi'u li tajallil anwaril ghabiyah. Maka apabila mengikut Rasulullah di dalam dua tadi, di dalam keadaan sakit tetap beribadah, artinya sabar beribadah itu sabar. Ujar sidin di sini, niscaya menjadilah orang yang mengikut Nabi Muhammad tadi. Kan Nabi Muhammad itu tadi garing, tapi di bawah sidin sembahyang aja. Jadi istilahnya kita ini garing atau susah, tapi tetap ibadah kada ditinggal. Susah tetap ibadah nang diutamakan. Menjadi ahli bagi mengikut Rasulullah. Kenapa mengikut Rasulullah? Yaitu berhasil. Karena Rasulullah itu berhasil di dalam 23 tahun, berhasil. Usahanya itu kan berhasil, yaitu menjalankan risalah Allah Ta'ala sempurna dalam masa 23 tahun. Jadi keberhasilan Rasulullah karena dua, pertama sobri, yang kedua salah. Jadi apabila orang ingin berhasil, kalau bupati hendak berhasil memimpin daerahnya, bisobri wassalah. Walau garing jangan ditinggal ibadah. Ini sedikit aja ada, permisi ulun kada umpat mengaji hari ini. Sedikit aja ada urusan, permisi ulun ini. Ya Allah, jangan kayak itu hai bupati, jangan. Demikian DPR, demikian keamanan, Kodim dan polisi, Kapolres dan kepala Kodim, jangan dong, jangan. Utamakan ibadah, utamakan ibadah walaupun dalam keadaan kesusahan.
Apabila kita mengutamakan ibadah, sabar atas kesusahan ini, pasti akan diberi Tuhan keberhasilan. Hanya dua aja, bisobri wassalah. Mudah-mudahan nang berusaha ini nang becari-cari duit nih, mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala modalnya. Pertama sabar, nang kedua ibadah diutamakan. Insya Allah usahanya berhasil. Kalau sudah berhasil mudah. Kama qila innal waliyal kamil lahu malin nabi. Coba perhatikan, innal waliyal kamil lahu malin nabi. Coba perhatikan, bahwasanya Allah memberikan kepada wali yang sempurna seperti yang diberikan Allah kepada nabi. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi. Allah Ta'ala sifatnya adil, memberikan kepada wali seperti yang diberikannya kepada nabi. Padahal nabi lawan wali beda, tapi Tuhan memberi sama. Karena si wali mengikut nabi. Nabi itu garing tetap sembahyang setengah malam. Orang wali pang garing tetap ibadah diutamakan. Oleh sebab itu diberi apa nang diberikan kepada nang diikutnya. Kalau nang diikutnya Nabi Muhammad diberi ke itu, nang mengikut pun diberi ke itu juga. Minal adwaqi wal ahwal ghaira annahu laysa muta'athilan bih bil asalah. Tetapi terdahulu Nabi juga bang mendapat daripada wali. Bendanya sama tapi terdudi mendapatnya. Karena dari Nabi dulu hanya disampaikan ke wali. Jadi tangan nang kedua, barangnya itu juga tapi tangan nang kedua. Jadi wasilahnya tangan pertama. Jadi umpama Mercy keluaran Korea umpamanya, ini umpamanya adalah datang dulu ke Banjarmasin. Sesudah di Banjar hanyar ke Martapura. Jadi nang di Martapura ini bakas Banjar. Lewatnya lewat Banjar. Jadi lewat Rasulullah dulu hanya sampai kepada wali. Ma arsalar rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakutillah aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmalu illa wa tahal mustafa ahmadu habibuhu mukhtaruhul mursalu wasitatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man ya'qilu. Wa inna ma huwa warithun, tetapi si wali ini mawaris. Orang mawaris itu kan asalnya dari abahnya. Mati abahnya, anak waris. Jadi terdahulu siapa? Terdahulu kuitan. Kalau Rasulullah tadi Abul Kul, Abil Akbar. Abul Kul, Abil Akbar. Di dalam Al-Quran disebutkan, An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ujar Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi, qori Nabi yang terbaik, membaca ayat ini di hadapan Rasulullah. Rasulullah mendengarkan. Bagaimana Ibnu Mas'ud membaca? An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa huwa abul lahum.
wa azwajuhu ummahatuhum. Sakata Rasulullah SAW. Nabi berdiam, berarti bacaan ini bujur. Ini ngarannya qiraat syadzah. Bermula Nabi itu diutamakan oleh orang beriman dari diri sendiri. Orang yang beriman itu cirinya mengutamakan Nabi dari dirinya sendiri, hancur dirinya demi Rasulullah. Maka itu orang beriman. Kalau untuk Nabi hancur diri, silakan. Kalau untuk Nabi itu tanda orang-orang beriman. Kalau untuk Nabi hancur dia, apalagi duit aja habis. Nah ini orang apa? Orang beriman. Kenapa? Wahuwa abul lahum. Karena Nabi itu bapak bagi mereka, itu orang beriman. Buktinya Nabi itu abah, wa azwajuhu ummahatuhum. Bini Nabi ibu bagi seluruh orang beriman. Kalau bini sidin ummah, berarti sidinnya abah. Kan begitu. Kalau Quran yang biasa ini kan an-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Tapi bacaan Ibnu Mas'ud an-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa huwa abul lahum, hanyar wa azwajuhu ummahatuhum. Ujar Habib Ali al-abil akbar al-mahbubi lak wal mukhassas bisyarafil afdhar fi kulli mawtinin min mawatinil qurbi wa madhar gasini amdadika fi ibadik wasagi kuusi irsyadik li ahli widadik. Ujar Habib Ali Siwun di dalam Simtud Durar, al-abil akbar. Coba al-abil akbar. Wa innama huwa warithun lahu wa laysa lil warithi maziyatul mawruth. Hanya saja wali ini waris dari Rasulullah SAW, dan tidak ada bagi waris keistimewaan seperti keistimewaan yang mewariskan. Ya kan? Hebat menang mewarisakan jiwa bang daripada nang menerima warisan. Iya kan? Bapak-bapak, para hadirin, pernah nggak terjadi seorang anak yang masih hamil oleh ibunya di dalam perut ibunya, baru hamil 1 minggu umpamanya atau kurang dari 1 minggu, tapi udah bibit masuk. Dia punya orang tua kaya raya, ayahnya si anak ini, padahal anak itu baru 1 minggu kurang di dalam rahim. Karena tetesnya udah masuk ke dalam rahim, tapi belum lagi berubah menjadi segumpal darah, apalagi segumpal daging. Ayahnya meninggal duluan, kemudian ibunya perutnya membesar, kemudian lahir. Maka si anak itu waris, apalagi anaknya ini laki-laki, maka dia mewaris semuanya. Betul? Betul. Beginilah dzurriyyat Rasulullah yang dari laki-laki terus. Dia sudah punya warisan dari Rasulullah, tinggal menunggu kapan masa warisan sampai ke dirinya. Jadi turunan nang ke-30 kah, nang ke-38 kah, kalau bujur dari Rasulullah dari laki-laki terus, pasti apa nang dikaih Rasulullah akan timbul ke dirinya, karena ini waris. Inna zirral abaila syaka yu'tahul banun birjiddi fis salihati.
pasti nang dikayah nini Datu Bahari turunnya kadaka lain ke anak cucunya. Ujar orang kampung, bahasa kampung tuh istilah kampung, puhun itu kalau inya babuah biasa buahnya gugur kada jauh dari batangnya. Bujur nior ka gugur biasa gugur tuh kada jauh dari batangnya. Bujur kan? Lamun ada juga nang gugur jauh itu biasanya lah ini ada buah itu misalnya jambu aja udah, jambu itu bisa gugur jauh daripada pohon karena nang membawa kalalawar gitu. Tapi kalau nang membawanya Rasulullah biasanya gugur tuh kada ka orang lain, mesti ke bujur situ juga kada jauh gugurnya. Lamunnya jauh tuh kada dapat, apabila jauh kada dapat, apabila parak itu nang dapat. Guru ulun Said Amin Qutbi Bakesah waktu ulun beelang tahun 70 ke rumah Sidin, naik ke rumah Sidin Bakesah, ada 3 orang pergi haji dari Yaman, masuk ke kapal bawa 1 kambing, dimasak itu kambing, kemudian berjanji 3 orang dari Yaman ini siapa dapat mimpi yang baik boleh makan kambing, yang mimpi buruk tidak boleh makan kambing atau tidak dapat mimpi sama sekali. Akur semuanya. Kemudian masak kambing lalu tidur, 2 tidur 1 bangun. Yang bangun ini makan kambing habis. Kemudian yang tidur mimpi, yang 1 mimpi naik ke Baitul Maqdis, yang satunya naik ke langit yang ke-7. Jadi harapan yang 2 ini waktu bangun nanti dapat makan kambing karena mimpinya bagus. Begitu bangun guring keduanya, lalu ditakuni oleh nang kada guring nang makan kambing batakon, nang habis kambing dimakannya sudah. Batakon lawan nang guring, ikam mimpi apa? Oh saya mimpi naik ke atas langit ke-7. Harapan dapat kambing lah. Yang satunya saya di Baitul Maqdis. Harapan kamu, ujar yang memimpi ini, kamu dapat apa? Mimpi apa? Enggak ada mimpi apa-apa. Kenapa? Saya enggak tidur. Kambing mana? Habis saya makan. Oh, kenapa? Jadi kada mengiau kawan. Makan serongonan kada bakiawan. Macam apa bakiawan? Jauh-jauh. Kawan ada nang di Baitul Maqdis, ada nang di langit ke-7. Salah siapa? Salah inya juga jauh. Siapa parak dapat, siapa jauh luput. Habis. Wallahu alam. Rami juga kisah itulah. Jadi munnya jauh lawan Nabi pas kada dapat juga, munnya parak lawan Nabi insya Allah apa nang dari Nabi akan dapat juga. Mudahan kita serumah tangga diberi Allah taufik hidayah untuk mendekatkan diri kepada wasitah ini yaitu Rasulullah SAW dengan banyak salawat kepada Nabi. Amin Allahumma amin. Ulun serumah tanggaan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, dan minta doakan kepada pian beratan. Mudah-mudahan ulun serumah diampuni Allah segala dosa seumur hidup zahir batin dan diselamatkannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah. Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. Qala Rasulullah SAW afdalu ma qultu ana wa nabiyyu min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نمات إن شاء الله تعالى من آمين. اللهم أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا بها يا باعث ارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.